Yate buhi thaka manu kun ase? Prime Minister Narendra Modi ahi kena etu nomination karne aha time te tai utha nai. Alak khan la osor te ahishe koile theng ke chui nohoile handshake kurina uthi. Hoile bi still tai chair te buhi kena ase. Narendra Modi toh bishi world te popular ase aro ekdum powerful ase. Alak European nations khan bi aro alak alak etu American president para loi kena ekdum tai ke respect kure. India ekla ke nohoi kena bahar te bi aro tai ke bishi hisab kure. Hoile bi name hisab te tai aha time te tai bi uthibole thaka ase. Hoile bi tai kile nu uthi koile tai toh returning officer ase. Tai toh Election Commission para appoint kura ase aro tai ke power bishi ase. Tai toh Election Commission para appoint kura ase aro tai laga power toh bishi dangor ase. Tai election toh rokhai dibo pare, tai election laga date khan bi tai para fix kure aro tai para hi sob sai. Tai toh returning officer ase.